Hai hai hai, hari ini aku mau bikin sup ayam topping sayur. Di sini aku sudah siapkan bahan topping sayurnya, ada potongan wortel, tahu dan juga labu. Kemudian aku juga tambahkan potongan bawang putih dan juga jahe. Karena ini aku buatin untuk anak aku yang sedang batuk pilek. Untuk bahan utamanya aku sudah menyediakan potongan dada ayam. Sekarang kita rebus dulu dada ayamnya sampai mendidih. Karena anak aku lagi kurang sehat, jadi dia makan pisang dulu nih sambil nungguin aku masak. Setelah kurang dari beberapa menit, akhirnya ayam yang aku rebus ini sudah mendidih. Sekarang aku mau buang dulu nih yang putih-putih. Kemudian setelah itu aku masukkan topping sayur yang udah aku iris-iris tadi. Jangan lupa tambahkan garam. Di sini aku tidak menggunakan penyedap karena aku bikinnya khusus untuk balita. Nah, sekarang kita sajikan di atas nasi putih yang hangat. Selamat mencoba untuk para ibu-ibu di rumah. Sampai ketemu di video selanjutnya.